еизиааӡаз Вахтанг Владимир-иԥа Гәаланӡиа ихьӡ-иԥша иалаҽхәоит иқыҭа ауааԥсыра реиԥш дыздыруа иҩызцәагьы. Ихәыҷра шықәсқәа раан иқәлацәа дрылукаартә дыҟан, илаз аҟәыӷара иабзоураны деилыҷҷан, хәыцрала аӡәырҩы дырԥхьагылан. Узҿыԥшыз хәыҷын, иқәлацәа рҿы бзиа дырбон, иаргьы илымхӡакәан убыс дырзыҟан, ҟазшьала дманшәалан, аҵара бзианы иҵон. Сара хсаала амаҭәар исырҵон, смаҭәар аҿы ҽнак убри ахәыҷы имҵакәан иурок изымдыруа дымҩахымҵыцызт. Ашкол аҟны иоуаз адырра иҩны иациҵон, ибзиан аҵара иҵон, дҿырԥшыган. Ашкол аҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы-зегьы дрылахәын, акы дацәхьаҵуа дыҟаӡамызт, зегь рыла узҿыԥшыз арԥыс ҳәа абас дыԥхьаӡан. Иахьагьы ҳиқәгәыӷуеит, избанзар, иеиҿцаа бзиоуп, ихшыҩ бзиоуп, ихәыцшьа бзиоуп, иқыҭа бзиа ибоит, ауаа еилихӡом, ижәлар рзыҳәан дыԥхьагылаҩуп. Сара сиқәгәыӷуан есқьынагьы, иахьагьы сиқәгәыӷуеит. Иқыҭа аԥхьа инаргыланы аӡәырҩы Лиака ҳәа ирдыруа дарԥысын еибашьра данцаз. Аԥсра иацәымшәакәа зегь реиԥш аӷа иҿагылаз аибашьра адәаҿы иааирԥшыз ахаҵара ҿырԥшыгоуп есаамҭаны. Вахтанг Гәаланӡиа ианашьоуп агәымшәараз амедал. Вахтанг Владимир-иԥа иқәра шмаҷӡаз, 20-21 шықәса даалгон еиԥш, аибашьра дналагылеит. Аибашьра далагылеит фырхаҵаҵас. Избан акәзар, ушәаны ухьаҵыр ҟалон. Дхьаҵуазаргьы ахьаҵырҭа иман, аха ус акәымкәан, сашьцәа ахьҭахо, саргьы сҭахааит. Сани саби ахьыҟоу рыҩнаҭа ныжьны, дара ара иааныжьны сышԥахьаҵуеи ҳәан, абас фырхаҵарыла ҳкоманда, ҳкоманда сҳәар сылшоит, Дельфин ахьӡын, аҷкәынцәа иаарылагылеит. Иҩызцәа рыгәҭа дгылан, аибашьраҿ изхызгаз иоуп. Ахәрақәагьы, ҩынтәгьы ахәра иоуит, убригьы иԥсы еиқәхеит усҟан. Даара узықәгәыӷуа ҷкәыноуп. Са дахьынӡаздыруа дшыҟоу усоуп. Ақыҭаҿоума, аиҩызараҿоума, адунеихаан аӡәы мап ицәимкыц, иахьынӡаилшо зегьы ацхыраара ҟаиҵоит. Зқыҭа иамоу ауадаҩрақәа ибзиаӡаны издыруа Вахтанг Гәаланӡиа илшареи имчи дырмеигӡакәа имаҷымкәа Кәтол дазааԥсахьеит. Ақыҭа агәҭаны игылоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахаз ргәалашәара иазку абаҟа. Аҿар рзы иаартуп ашьапылампыл асырҭа адәмаҷ. Абарҭ аусқәа рынагӡараҿы иџьабаа дууп, илагалагьы маҷӡам Вахтанг Владимир-иԥа. Иара убас Кәтолтәи абжьаратә школ иагу иабзоу азгәаҭаны, изныкымкәа ацхыраара азыҟаиҵахьеит. Ԥсабарала ауаҩы убас дҿуп, еснагь дахьиз, дахьааӡаз аҭыԥ дадҳәаланы. Вахтанг Гәаланӡиа дыруаӡәкуп зхәышҭаара, зқыҭа еснагь згәы азыбылуа. Иахьатәи аамҭа азыҳәан Аԥсны хәыҷык ауадаҩрақәа шыҟоугьы, иаҭахуп Аԥсны жәлар реизараҿы Вахтанг иеиԥш иҟоу ажәлар ирхаҵгыло, ажәлар рҿы ажәа змоу, абас еиԥш иҟоу аветеранцәа ахьыҟоу, абас Вахтанг Владимир-иԥа иеиԥш иҟоу. Ҳгәы иаанагоит, ҳаԥхьа ишьҭоу азҵаарақәа, иӡбам азҵаарақәа дышырхаҵгыло. Ажәларгьы ижьаӡом, аӡәгьы димжьаӡац. Иусқәа абас иманшәалан ицон, иахьагьы ҳгәы иаанагоит иманшәалахоит ҳәа. Иҟоуп ажәлар рҿы агәаанагара, акандидат ажәлар данрыҳәа салажәх ҳәа, уи зынӡаск алҵшәа аиоуӡом, иаҳараӡак аҭоурых аҿы игәаҳҭоит. Ажәлар еизаны, уара уаҳҭахуп ҳәа даналырхуа, иаҳа ихьӡуп, иаҳа алшарақәагьы иаҳа даҽакала иҟалоит, аманшәаларагьы ацзаауеит. Вахтанг Гәаланӡиа иахьа абизнес инапы алакуп. Иҩызцәеи иареи анапхгара зырҭо анаплакқәа 70-ҩык инареиҳаны усурҭа ҭыԥла еиқәнаршәоит. Уи адагьы изҿу аусҭкылара Гәылрыԥшь араион абиуџьет ашәахтә аланагалоит. Аиҩызцәа реидгылара иарҿиаз аусура иахьа иаанашьҭуеит алҵшәа бзиақәа. Абарҭ зегьы рулафахәы бзиоуп азоуп, мамзар акоммерциахь уаҳа неишьа амаӡам, рулафахәгьы бзиоуп, абарҭ аҭаацәара зегь аҳәынҭқарра аҟынтә иҳәаркьиа аҩымнеиртә аҟынӡа иара иҟаиҵан ихахьы игеит. Убригьы сара сзыҳәан цхыраара дууп ҳәа сыԥхьаӡоит. Ҳара араион аҟны ҳара ҳхаҭала иҳарҳауа амал 70 миллион ҳарҳауеит. Иара убри арҳараҟын 10 миллион илагалоуп. Уи араион азыҳәан даараӡа имаҷӡам. Исгәалашәом убри аҩыза амза знык Лиака сизасны абра-абра ацхыраара ҳҭахуп ҳәа иасымҳәакәа. Лиака сара ахаан исмаҳац аӡә дижьеит, аӡә иакәым изиуит ҳәа. Акы заҵәык Аԥсны иаԥырхагахо ҳәа зҵаарак ҟалар, ахаан убри рҽахамыҵгыло здыруеит, иара усгьы нас аӡәы идигалап ҳәа сгәы иаанагом. Вахтанг Гәаланӡиа драбуп хҩык ахшара, хҩык амоҭацәа драбдууп. Ари аԥсҭазаараҟны иҟоу амалқәа зегьы иреиҳазар ҟалап.